นอกกันยองโจต้านทอเนี่ยที่กิตินั่งจาอีจงพงยือจงลองจงใช้เสดานุนอกูหอจักอลัมบ้าตัวจอดันนั่งตัวพังกงไอยมจะรอถ้าโจเปชเดิมลองว่าเกลอเรยลอรู้ใจลุยงยอดโจโสหัวจัวมาลีอีหยอเปลี่ยตันเดนอยาลิซาเจ้าเหยื่อเจ้าจงลองเสดาเนี่ยชวนลังชัวตัวจุลเชียนตนเดลันเจ้ากูกงเนื้อตรงลิจันต์เนาะเชื่อหอยมัดหาเต่าหล่อเจริญรงลังมือรงลิจ่าไอ้ยาลิเธอตัวก่อจูบุ้งกิลุชิเหอเจจงลังชะเดาหล่อเป็นชีสอกกาชีเจ้าชีกงมือปีว่าอีเกสลิตันได้เนาะนู่นเอาเท่าตัวพังกองเท้าเธอคือติ่งมังสัวแล้วหล่อป้องจงจะหาหมอบพาต้องเจียวาและลุเรลุจอตัวพังกงกูหล่อป้าหล่อเจอตัวหมอพาต้องเจียวาเจตาเลนเดอร์หล่อกูเจอหมอพาต้องเจียวาเจนังเจอตัวพังกงหล่อหล่อเจอโป้ชันเจอรอบและรงนุชิจังชันเจอหนอเลยยันเลยเท่าเกล้อเจหมอพาต้องเจียวาตัวตู้เท่าตัวป้อนเนี่ยหมอพาต้องเจียวาจอโจสงนังจอเกาะซื้อหมอพาต้องเจียวาเตินจงตาหมอพาต้องเจียวายังจีนอเลยเนื้อโตตาชินาจงปล่อยจงดูจังชอเนื้อชอเนาะหายเจ้าโตตาเดี๋ยวเจ้าโตเตียวิเธอจู่รอเจ้าล่อฟงเสียเจ้าขวจอบแล้วเจ้าขวัญชาเธอจู่รอเจ้าล่อฟงใต้พ่อมาอ้อเปย์เราเลยล่ะหมอพาต้องเจ้าว่าจีกาอย่าเลยนะเธอจู่รอเจ้าล่อฟงเที่ยวช้อสื่อเที่ยวตั้งมั่งจีจ่ออวกหมอพาต้องเจ้าวันจีเกินที่เกินชอโมลีนู่นอ๋อตัวพังกงเทียอ๋อทุกที่มองสัวเลยเจ้าหมอพาต้องเจ้าว่าเจนังเต้าเก๋เราป้องจงเจ้าหูรอเปล่าร้องโนชิจังเราจอนตัวเจ้าหูรู้เรื่องรู้รอเจ้าตัวพังกงเราเสียเราเสียดาตัวพังกงกูเจ้าหมอพาต้องเจ้าว่าหมอเจ้าหูตัวพังกงรู้เจ้าหมอขอมอย่าชั่วเขยกงอย่าเขยชั่วเจ้าอย่าจอจอนชาตัวเนี่ยเจ้าหูเจ้าเจ้าต่อป้าก็ต้องหมอพาต้องเจ้าว่าเจอก็ต้องหมอพาต้องเจียวาหล่อหายจงปล่อยจงทนเดินก็เตี้ยเจียนยอดจนนู่นนอตัวพังกงเหลอหล่อคอป้ายังชัวเทียตัวพังกงกับกูหมดจดติดเต้นทุเรียนทุรอกับกูหมดล้อนจอล้อชัวหล่อคือหล่อทอนจัวหมอพาต้องเจียวาเจ้าจอหมอพาต้องเจียวาป้อนหาตู้เชยหล่อกูหมดป้าตัวพังกงกับกูได้เจียต่อหล่อป้าหล่อลังจีก็หล่อลังจีจงจอกาหล่อจอยังหมอหายจงปลดจงทุดเดอร์ก็เตี้ยวิตาชินาหมอพาต้องเจียวาตาต่อโจเอียเหลียจินเนจีเรจงมองจะเนจโจชันจงลู่เรลู่รอลังเธอหล่อป๋อลังมอลู่จีป๋อต้านทอจงหมอพาต้องเจียวาตีเฮลินยาจงนู่นอตัวพังกงเทียป้ายังชวนก็อ่อนเนจีจ้าจินหนังเชื่อสังหมอจงโป้โสตรงกันก็หมอเคยจอจ้าช่องอีจอจันตงอีเจ้าจ้ามาอยู่เจ้าหล่อชนสัวหมอพาต้องเจียวาเลยหมอพาต้องเจียวาตัวตู้อัวหมอโกเปลุชงเจ้าตัวตัวป้อนเนื้อเทจเมนัวแล้วกุนเจ้าเวือป้ายังเอาตัวเมนัวมุกือได้เสียต่อละนู่นอตัวพังกงจีของเคียจูจีเขากงจ้าเอาตัวกึ่งติมงสัวเจ้าเอาตัวกึ่งติมงสัวเนี่ยเจ้าหัวว่าหัวเจี๊ยซื้อยาลีนอจูมาลังที่ย่อลีละจวดชัวเอาตัวกึ่งติมงสัวนอเจ้าหมอพาต้องเจียวาย่อลีหมอพาต้องเสียวามาจังปืนเจาะเชียนท่าโสลุจารุเธอซื้อยังจีนอนเตี้ยเต้เลยนะจีนุนอตัวพังกงเลยโมละและจีป้อได้จีหล่อลีหมอพาต้องเสียวาเนื้อปืนเต้ตุ้งเชียเจียนเชียต่อปืนเชียนจากขาหมอพาต้องเสียวาปืนอีขี่เท่าตาสูดดวงเด้อจงกุลีจอนั่งโมอุเลียวเตต้าจอนั่งชินยาจะหายใจหายใจแต่ฉันรู้จะรู้ร้อนเจ้าเจียนเจ้าต่อว่าจะหมอพาต้องเจ้าว่าหอนเนาะหมออรุชัวชิตาหายอีจอนลูกจะเจ้าตาเก๋หมอพาต้องเจ้าว่าจัวปอนเชิมลองร้องโอ้จอนลูกนอมาอย่าลูกชัวนะจีอย่าลูกมองย่าอีจอนลูกชัวกาเต้หายจะเจ้าหมอพาต้องเจ้าว่ามันลองลูกลือยังย่อจีต่อจู่ยาเตะเตอมอมอไอจอจีเตาซื้อหมอพาต้องเสียวามลำลองอตุนังนอถาตาหมอพาต้องเสียวาจีจอจอลุนอเจียตือยืดจอหอนด้วยเชียจอลุนอยังจียาลุมมงเหล่เตี่ยชีหมอพาต้องเสียวางกาเชียต่อเตา
vì mô phá tông chia vả lỡ yếu cho mông nè khó khía tờ trò xa xua tế lỡ. Thế lì chế chỉ xưa lỡ chậu yếu chế lỡ phong lỡ. Nhớ chứ mơ cứ chứ mơ tế. Yếu lì thơ chứ rỡ chế lỡ phong lỡ thế lì cho chữ ua xa chế tờ mô phá tông chia vả rộng lì nọ. Mô phá tông chia vả chẳng tỏ tàu chẳng bao chờ cho lùng tờ nọ. Ở tù cứ tìm mông xua nàng gỡ nhớ cho hậu chế nụ nàng gỡ xí thả y cho lù chờ hẳn lì. Ta xin là một phá tông chia và xa khi khoản châu kia cho tùa phân công. Là một phá tông chia và khi chế tàu khoản châu kia. Vì trong tàu xa hẳn chế mô bó chơi lệ ta. Chế tùa phân công là môn tàu khử, môn tàu cổ rồi rộng trò. Nhưng tùa chế tàu khoản châu hài chế tàu lù lò lì. Yali lu xì hở tư thâu là mà lì bê nụ bào nụ lò trò tỏ ca. Thâu tùa phân công cho chọn trả thù hậu một phá tông chia và lu chế tàu ta. Thế khử chuồn chơi chua cho mô phá tông chế và tư họ y nhò rộng rõ lò. Ta xin nó khó mò mò hẳn hẳn chua yà chua. Lú khẳng dô. Lú bò chạy là một trò lú chá đá. Tê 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 tờ. Lý tê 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 tờ uẩn trong ta. Tê chá uẩn lò ta tờ. Tùa phân công chua khờ công mà lì bê bò nụ lì nò. Chế tê khó lò mê mê tư họ chua ta trâu lờ. Chế ô lú xì hở bê nụ bò nụ thâu lò mô lờ. Mô phá tông chế và cú sẵn nó cho cá lò. Mô phá tông chế và áo lưu rừng mùa, dìa tùa cho tùa phân công, dìa bê chơ lò mô phá tông chế và lưu tùa phân công hẳn. Ủa của mùa tăng dân, xá thả xá hài lù xá tràn cho khía cho tùa phân công. Lô ơ chá khía chế tàu hài chín tò lì. Yà lì mô phá tông chế và tù bò nè rên chế, xa xa mô phá tông chế và ta. Một phá tông chế và tù bò nè cú hà tìa, có gì? Quân chế có lưu rừng mùa, rừng gồ lì có mùa đá chí có xá thả xá hài trò, tùa phân công bao. Ê có mùa đá chí xá khía trò tù chở sân. Ta xì nó, có hai bò tàu tàu lù, yếu hai tàu lỡ lỗ nó chì. Yếu đã có cho phụ nó có khẩn dâu gò. Đã có cho phụ bà bò chạy cho ấy có hai trò nừng. Tùa phân công cú hài trò một phá tông chế và tù bò nè hà tìa. Ô mê nền giờ. Chị cháu trở mà. Lì mô phá tông chế và nửa lúc hẳn dâu lúc bó chạy nó trâu trừ xa hẳn lì. Mà cho tàu bá lì nụ bùa, cháu trở mà mô đời nhá trả nữ ua rò cho hỏi dù mô hẳn rù rù tùa. Ê chín giờ, cụ bó hả thì có mô xế còn chỉ xế hẳn. Có xa hãy lo lù hó có lúc xế tờ tùa, ta xì ô lúc xế tề. Nhớ trong một phá tông chế và để bọn thủ để tăng mạng một phá tông chế và tôi chỉ mò xe hẳn, tôi chỉ ca xe dùa hải. Ta xin nó xá trở lo lù dùa hải khía cho tùa phân công. Yếu mô ơ thủ cứ tìm mong xuân thở cho lục khía, chạy cho tùa phân công lòng. Yếu lì nó lù xì hở ô tùa phân công là khó một phá tông chế và lỡ. Chế tùa phân công chứ mò chạy nhông yếu mô khía khởi công khía tệ tờn trí lo sang cho ơ thủ cứ tìm mong xuân lỡ. Ở thủ cứ tìm mong xua nhớ cho họ lưu rẻ lưu rõ nhìn mở cho ưu trọng nó. Người cụ ổ rồi rong cho rồi rong ba tùa phân công ổ lẽ ổ tê ba xe nhu rõ tự tên tờ lì. Người ổ lăng tùa cho họ lưu rẻ lưu rõ nàng gây dân cho tù cho rồi rong chỉ phú tùa phân công bao chỉ phú tùa phân công đề tàu lò lió. Lê tùa phân công là cụ chỉnh cho ca pha chỉnh cho trà hà tìa. Trả ổ thủ cứ tìm mong xua nó dân năng phê lì chờ. Nếu cô ở lưu xế lo xế đá, chả ổ thuộc cái tìm mong xua nó nhá trò hò lưu rẻ lưu rõ, nhá trò hò nửa lưu và lưu trẻ. Yà lì lưu xế hở tư thô lõ mà lì bê nụ lò trò tỏ ca nón dì. Số lưu chè nhông ổ tùa phân công khó mô phá tông chế và chè tư mà lì xà nụ dị nụ lò. Lưu xế hở nò mô phá tông chế và tư hò rong rù rù lò, lưu khẩn dâu tư chạy tàu tư hải tàu lù. Chỉ nhớ trọng nụ nọ, mô phá tông chế và tù bò nè thế cho mẹ nhỏ, rò tùa phân công bà yăng xua lỡ lò bò tọ tê lò. Lò chân tùa trò hò lù và lù trễ. Mô phá tông chế và sợ bế bế tê hài trọng nụ tù bò nè hà tìa gọt đờ nè cho phùa và khi nè lù bò chai. Mô phá tông chế và tù bò nè đờ chua chua cho phùa và khi nè lù bò chai tờ bông thà. Một phá tông chế và tù ngô tùa phân công á lưu sư bơ. Thế chẳng dâu hài cho tùa phân công hả tìa. Ô mê tù. Cú mùa càng dạ càng trả đá chỉ chẳng chẳng hẳn của gió khía cho gò bao. Ê mê tù. Thế lưu sư hợn cho cú thả lẽ áo bê nhỏ lò. Mlăng cú lì ý nhỏ bê nơ mò.
một phá tông chia vào hai lần nào trong tuổi phân công chia ô vợ cha ở thuộc cái tiếng mong số họ chạy tròn chùa tôi kể là bông trồng trồng được họ trồng thia vợ cho một phá tông chia vào xa rò một phá tông chia vào hai tiếng ô ta sẽ nói chỉ rong chơi chỉ rong nhung bê chơ chỉ nhớ chỉ có rong chơi rong nhung cho cô mà lại hại cho cô tuổi phân công chia một phá tông chia vào alo rừng mua hắn chưa mở cho ở thuộc cái tiệm mong sủa tuổi phần công ca sẽ tao tao bao hạt địa ô để rồi giờ chúng mở phần chuỗi chuẩn cho ở thuộc cái tiệm mong sủa đó chỉ tuổi phần công dần dần chờ hậu thiết tế cho một phá tông chia và hạt địa ô li là mà chín giờ con này của rồng lò sư chỉ cho trở mà thâu kế cho trở mà mở đại chỉ cái chỉ nhỏ sọ cọ cho cháu có coi rồng lò lò lợi cho bên mà liền mở hải cọ trong plo trong thu cho cọ chỉ mò nó bà giang xua thế mò bà tông chè vào tù bò nè lỡ cho lỡ ua mò nó ua mò chua chua nó ta lỡ khổ rò chế bư bươn thị y nhua bìa chè lì tùa phân công thế bà giang xua ngả mà bư trò bố tì y chế cổ bơ tì đê lỡ họ ở thù cứ tì mong xua lỡ rò trò mò bà tông chè vào chua yên năng mà bư kia xì xì rê chà xì bùa sư lỡ bởi tin nhuận chỉ rõ thổng cho diện trẻ to nâng châu rõ ta lỡ. Thổng nó ủa chả mộ phá tông chè và trả căn nó xin xì chì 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 chì. Mộ phá tông chè và cho rõ bói rừng lòng rồi rộng chế ô. Ủa chả ô lưu xua nó mà chỉ dọa thả lưu mong, họ hại lưu xua. Khi hẳn tờ mộ phá tông chè và lỡ xa phong chả giả xa tỏ tuôn ta. Mộ phá tông chè và cho bói rừng lòng rồi rộng chế. Ôi chả cho hai mong trẻ hả tìa. Ô, chả nên chê mua một phá tông chè vàng tại nửa bao cho ưu cho lù bó. Rông gọi lì bùa ta, nửa dọa khẻ đã chì trâu tùa phân công xu lại. Yêu lì ưu dô chủ tông trẻ cho hậu kế mua nửa chó chó. Ưu chì mua nửa chó, nửa nhớ cho hậu lưu và lưu trẻ, nhớ cho hậu lưu rê lưu rô, nó mang chả ưu cho hậu lưu dành dô chì tìa lì lô. Gơ hai lưu sủa xin chì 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 chô lì nó xa tỏ tùa. Ủa cho một phá tông chè và tự phụ lũ xa tỏ nó ô. Ủa cho ở thuộc cái tìm mong xua nó. Ngờ mua lũ họ phía phê hẳn lì là xa. Ngờ tùa cho họ lũ rẻ lũ rò nó. Ngờ tùa cỡ mong chú cho chó mong chá. Cho tùa mong nóng bỏ chê. Một phá tông chè và nó lì nó là nè ủa tư dư dư. Yên trẻ lũ chè nhông rộng. Thôi tư tùa phân công nhó y lăng lợi mà lê kia cho tùa phân công bao nó nè. Yêu lì lỡ bưu mò nò tờ luôn tù ca sĩ trong. Nhớ trâu ta kì nò tùa phân công lỡ sở trăng lò. Chỉ ô thu cứ tìm mong xua nò. Y tùn trọn trại tùa phân công. Họ y tù kiên trọn trại mò phá tông chia vàng ta. Chỉ ô mò phá tông chia vàng. Chỉ ô thu cứ tìm mong xua nò. Bao rù rù hai tìm mò phá tông chia vàng bao lù xua. Rồng gò linh gỡ sống xài mò phá tông chia vàng lỡ tìa. Yêu lì nhớ trâu thầu ủa lỡ sở đỡ nò chạy ta. Nhớ trâu ta kì nó. Mộ phá tông chia và cô hài trâu tùa phân công hả tìa. Ô mê tu chở sang tùa phân công. Nú nọ cú cú rong năng mên chì lợ. Yà lì cú xá trò cá mô trò sáng trò cú lù rê lù rò. Xá trò mô hài bló hàn thô. Trò mô hài xá hài lù. Cú dô trò mô mô kén giang giang trò cú tù khăn trò. Tù nhò thơi trứ rò chia lò phòng xế chín gia. Bló chín giang. Đã nửa bỏ nửa tùa cho họ cú và cú trẻ. Chẳng đã hả tìa cú đăng. Mà cú dô cho cá mô trò lợi sàn trò cho. Cú dô mô hài bló hẳn thù. Dô mô hài cú trong xài trong lù. Tùa phân công cú tràn dô chẳng mô phá tông chè và hả tìa chín giờ. Cú bó hả tìa. Dạ lì trá trẻ ổ dân cho chạy trần. Dạ tù bó ổ cho trở. Nhà trò họ có chén gái đại tờ. Ta sẽ ổ lù xuyên đầy nâng mô chín giờ. Chỉ cho trở mà ổ lù xuyên cú cho trở mà ổ lù xuyên đầy. Tại sao nó còn chưa cho tao bỏ thơ tỷ khởi nhớ trong khó thư lì. Ê cơ dụ ua lì chả mùa hải trong bó trong thương thật nó có mùa giăng. Lỡ mùa bỏ thơ tỷ khởi lỡ bỏ nẻ nhớ trở gọt cáp la. Lỡ bỏ lỡ xế bư trở gọt xung ba. Nhớ trở hậu gọt và gọt chế bư trong thật gọt ra. Kế giữa lỗ năng số lăng số tù bỏ chi bỏ ta. Ê hả lì cơ dụ chuẩn trìa gọt tao bỏ thơ tỷ khởi. Cơ dụ chuẩn trìa gọt tao khởi trăng khó măng. Mà mùa hải bó hẳn thơ rộ nó có thể lì dụ mùa giăng. Yêu chơi lên đó, có trò cá mồi lên nó chơi cái giống gà cá lú chế trò một trò lừa chỉ cho, gà cá chế chả một trò lừa đâu có lò sư chính giờ, yêu lú chết chết chia cho. Thôi nó một phá tông chia và sát sản chân chia tuổi phản công ta, hoàn chân chia cho ở thực cái tiền mong sủa.
这毛怕当家话，天来转掉他阿头个地忙说那哈的，哦阿头个地更怕，你才啥里家？但是那古药开一好把头的开着，都叫上多喷工在这古中包中多。一旦把头的开呢，估计啥不能的包，就啥不能的拿，都连到多喷工。哎，你才啥里家呢嘛？阿托克蒂蒙舒恩人居然没怕当家瓦达，个古哈爹儿就我哩家，有哈爹当蒙德哥，今年没他呢了嘛，一直就错。他那没怕当家瓦则多个多喷工沙的，个阿冷乱带着到五八样路者，人家跑着和五八样路者，他那没怕当家瓦，则多个多喷工阿沙西伯，天气还要要着多喷工哈爹。哦，没多，但是那只龙在只龙娘家里，马个只操着马操操过的不老点头，操着马操操过都看，个个只操操个路难操操个都看，操操别还蒙那只热种着。夏天人家着过和点家着阿贝努头了的，头我古本着先插着手扎手瞧，哎，每年呢，他们拉出我着不少种。古巴年了，好么不倒的，么爱得接倒了。马古那阿托古的蒙说，能够是他个沃鲁说海，个还蒙真很古正到倒贴包在叫鲁说那容那没多呢。马个倒还一叫鲁只容贴一叫鲁贴些行哩，一个要等贴在好给在的，贴那里注意自己倒在。这一努的，个要第二点的好点了不有。他那有好家好给的他有有我知道了家他在有多半年有多没年的兄弟有八千道理那么我这多盼公帮宣他多盼公在战斗那么怕当家娃哈的今早有个那大姐可是别人让着过我说有么大姐的爹我家个还到得了路贴些我路里莫怕当家话，这里别去啊！哈的啊！你着弄的，古应孬老了，但是古得等长大，古咋知道？古我爸倒是古得知道哩。古不包容的咋，就么能孬了？结果就孬个是他，个我都说是害是去啊！哈的啊！个多孬嘛哟，多个做个钱的比较猛，个赚个差几样猛。个个路蒙老师，忙个有多个蒙住找找蒙家，多个蒙姐找找蒙姐，有个蒙开工找找蒙等长他了呢。个都他哈的，大家要个贴住几个工人老生他中个了。见个有找个技能玩的，大家的有找五百样技能。忙个有晒着能么做么子，叫我整多的蒙的开工姐。个有么多保持个他，马扎里古塞阿托那多个路好撇扯着多多多走，都我个比较蒙着我么做么子么可工多都能个他他，哎路这么里那是没多，过去到里那着个是个马里我地容啥，个我地容可叫么到路保着轮子路好着路嘎。十几年有姐姐学了家了姐姐的那么那么没多你古中不中都没没事但是那个有到太早探长年纪了没被生得到好从眼从家被谁的早学找不着个啥的也没多我在这里讲话多盼公那么大多盼公啥几次好的我家有没得压容的那出事多盼公子战友带着莫怕当家娃哈爹，今早有么整理个孩爹？这个我都有有，荣耀里个知道包，好古老买的我都有有，荣耀里个知道包。而且恩天路那里注意，这个刀、长个刀、拖个刀快整得了。莫怕当家娃人就好，我是他他的呢。个阿冷到不了了，就山着容了解哦。阿托克的蒙说的都拆砖住了，砖多的为把烟花种得了他来。阿托克的蒙说的
có nhỏ là trong tàu vừa ba giang lúc trẻ chạy sợ trang dầu nô tùa phăng công hòa tìa ô. Và chạy nế tôn tế lòng lờ. Mùa hồ lửa mình chỉ thịa sáng cho có thả. Nú nói cho có xăng xìa là lô nói chê. Có ba cho ư mùa trò là sầu trong găng thế cho mùa khe chỗ khía chỉ cho ư. Tùa phăng công cụ tế cho ở thư kỳ tình mong xùa nó hòa tìa. Ô lì là mà. Nú nói là rong lì một phá tông chia và cụ rong mình chỉ tùa lợi thịa. Chị chìa bế mô trò là sổ trông cho của gió khía chú chìa khởi công thị lộ sáng cỏ tía lò trông nê. Ê chả nê mà mà lợi thịa nê dọa trạc á mô chô nê bó là tú xê. Chả lợi sợ đợi tư tò nê. Ở thủ kỳ tìm mong xuống nà rong xìa lò. Gò ô lăng dâm bàn tàm bà trìa. Thiên bàn trì lò sáng tí xì. Rò tùa phân công dê mô trò là bố sổ trông căng. Nú nò dọa nú cơ ô là gió cỡ chú cỡ chì. Tận tu cả thời kỳ chỉ ở thời kỳ mong sủa, ba giờ trò cá một trò là sa sủa tuổi cho, giờ trò một bang cái bao là tu sĩ, bang cái năng san năng rèn tới sủa sa tề lò nữa nè. Giờ lấy nhau trong nuôi nò tuổi, phăng công cho ở thời kỳ mong sủa nò cho một khía chủ khía chỉ khía khởi công khía tổng chỉ là sáng trò. Mà nhá trọng nụ nọ tùa phân công dân dò can trọng mộ phà tông dìa và tê lũ ồn tàu hài chê cho tùa phân công. Yà lì khía chú khía chì, lò tùa phân công chua khía đại tớ, chìa khía tù chà. Chua khía chìa ngài sư, chìa khía chà lù xìa lù bà, chìa khía chà chà kế xà. Nụ nọ tùa phân công tàu hài cho ọ thư kỳ tì mong xùa nọ hà tìa. Ô, ọ thư kỳ tì cơm bà. Lê cú tê chú chì chê cú chua khía tàu lì nà trông nê lợi sư. Chà khó nà lợi tò nê mà lê mô gà lợi khó. Cú chú mò chú chú mò chì chào yó khía trông nê lợi. Trở lê cú sai cú sơn chùa là mô lợi. Nê yá ọ thù nâng mò chú mò chì. Nê chì yá nâng đò đi. Vì nê nè khó gà cú tê chú chì mò lê ọ bê nhu nô nà sư. Nê tư gà tàu ta lợi. Tê rô tà xì nà chà lù chè lù nhăng wà nê yá tàu mô ba nê bà là tú xê lợi. Anh nu nò giờ nu cơ hội bây giờ cỡ tệ tờ của giờ kia của chân trời là sáng nào trong này là sáng nào mà khi thở ta lên nào là giờ đó là trụ bốn trợ trị tuổi phận công chạy rồi chỉ năng chưa sang uẩn đầy lòng ở thực kỳ tìm mong sủa lỡ lẽ ca lỡ lọ trang tuổi trụ bốn trợ trị trợ nò ba giang sủa thiê niệm mộ phà tông gia và là tự họ uẩn tông mò xìa lỡ nò mò chưa chúa ta là giờ một khẩu chế bự, lỡ bự lỡ tí nhuận chỉ rô, nhớ trong mò nó tuột phân công thiê, tông chia vàng cái o lăng từ sa la ta, lỡ sợ được lòng chờ bự ta li là nó, vì mò nó giờ mò ở thực cái tiệm mong sủa yến chạy họ lu rọp lỡ giống nô sĩ chẳng nào mù, chuyện trên cái yến cái tế uất tế giả phê, giờ li mò nó kia tuột phân công mới cho sáu ba. Trò trò ít cho tròn bùa, xeo trò ít cho tròn tông kinh khí tà kê. Tùa phân công mơ chan chi tàn trò trò tùa phân công lũ trê. Nhớ trò ít chế cầu tư, xa ít thu trò khứ khô la. Trò tròn bùa trò tròn tông luôn gồ lì chá đá tê. Tùa phân công mơ xa bà chan chi tàn trò trò lỡ. Lũ sư hở nò tùa phân công thiê mô phá tông xe vả lỡ. Khâu rò chế bừng chơ, chuyện chưa tỏ ý nhuận trì. Ôi chà, dần nó ở thư kỳ tình mong sủa nó bông chà thua nó nó lại. Nói cho khi khâu, chế chà ôn chìa tờ gà tờ sĩ khá bò lì mì nhà nàn ta. Tình hồn chì rộn tờ ôi chà, nó thông tàn trò sinh. Nó xuân tàn trò phư sư, ôi chà nà tờ sĩ chèm lùa trông tờ tùa phân công lù chà. Sa tình ta tì tình trò chua. Cho chóp là uốn nhanh ta đỡ bỏ cho hóa cá cha. Giờ lì lưu chạy nhông ta xì nó tùa phân công chua rõ ý thế tròn tông khó khó. Tùa phân công thâu rõ ý thù tư tăng tần thù chú lò tìm phong trò bơ. Kì trò cho xóa ba. Chị lô tờ kì thông bơ mù trò chó chó ua tùa phân công lỡ tàu tờ nhá trò nu nò nhá trò hóa và hóa chế nà. Nu nò tùa phân công theo á thù cử tìm mong xùa lỡ mù cả chú cờ chì. Chỉ một phá tông chia và thiết bà giang sùa là giang tờ chú dị rồi rong. Là giang tờ châu chia ta. Chỉ bố ở thư kỳ tìm mong sùa nó bao liều.
Chỉu thầu cho chỗ nó chinh trà bò, chinh trà vùng, bò kịp đỡ bò hậu trẻ. Tùa phân công thiê, bà giang xua, lò mơ trò tông xe và lỡ trẻ năng. Mà lì tờ rõ bè rỡ hò ca cha lò. Mò nó lỡ chỉ phụ trò sổ cha, họ lần gà tàn trò trò hò ca cha lò. Ở thờ cứ tìm mong xuân tờ xa chỉ cho lì. Yà lì thầu cho chinh trà thua. Tua phang công lỡ bỏ thuộc cái tình mong số nà mà tôi lăng y trang ta triển trên chúa. Lòng câu lòng nò tua phang công thia bà giang xua ngỡ đẹp bà uống ngỡ mới cho sổ ra. Tua phang công lỡ sở trần lò, thông nà tua phang công giờ hai trò một bà tông chia và hà tìa. Chính giờ, ta xin nò cơ cho lỡ sở đợt tờ trò sàn trò mò khó trong cơ trò. Ê cú bố tàu nà lờ, chè cú yếu chì cháu nhu nà nó đi lên thờ, ở nhu năng phê nò. Yo chia đi một trò sàn trò. Yêu chỉ cái quân cho trò trong lần đầu tù. Một phá tông chia và chạy cho bà giang xua thế. Một phá tông chia và chạy năng tờ bờ trò sàn trò. Thôi nó tùa phân công chạy thâu rô tùa phân công tràn ta là tùa ngô trông tự tế. Tổng chuyện ta trò ô thuộc cái tì mong xua nó hả tìa. Ô thuộc cái tì. Tư xa hả tìa nè yông mong. Ê yô khía chú khía chì trò nè gọi nè ngà tê chú tê chì nà một bà bê hay mong nó. Khoa chân thiên nê mô ọp lùa xìa lì xìan tên tù tò hẳn lì là xa yùa. Nê tùa nà nê tùa cờ bê chù bê chì yùa trò chó bê chế năng, trò tùa bê tù khăn. Ua lì nê mô kế thơ kế chì đá chín thơ cú chế năng. Ua chả nê hò yô tù ua lì nà trò bê hải mong. Ô thơ cứ tìm mong xùa nà, ngớ tân chinh gò ọ trang tà tùa trò tùa phân công. Ngớ hà tìa, chì hà đá chì lì lờ tà xì nà con tê tàu lè chê. Ngây tê lờ xứ. Yếu tùa chế tùa yếu chó chế chó lợi xương thờ. Ý chế ô tùa, ư tùa nó ư dân chỉ khu xì ư cho xìa. Chế ô, ô tùa cứ tìm mong xua nâng gỡ nàn dìa lò. Yếu là tùa tùa phân công thà lô. Ta xì nó tùa phân công xa tê xì tùa ngọn ta. Xa tê lò tùa ngọn luôn trì lò xăng. Tùa phân công hà tìa. Yô hà tìa, nơi chế tàu tùa cú chế nâng nếch xế chế khóa trò bà chế khuân trà. Chị ta xì nó luôn tục khi kế lo đại á khi kế đá lờ, nhưng mà ngà lòng ta. Tìa xì hạ khiên gia cho nê hạ tìa quân tàu nê lờ chế của dân tàu gà tùa lờ sư. Ô thù cứ tìm mong xùa nó hạ tìa sao hạ đá chinh tàu tàu. Ý thù cho tùa ngông ta thì tế xò lờ cho tàu tùa phân công tàu nông ta. Tùa phân công tùa ngông trang ta, trả rõ thay ngông. Phía xì luôn trì lờ sang tàu nông mà xa tin. Chị thì tế cho tù ua chế tàu thịa lò tỏ. Ua cho tù tỏ chế vô cục bệ chung. Ua mò mò nà tỏ ra tỏ nà. Tùa phân công vòng trò bông trò hậu á. Trả ra có tờ chẳng cầu xa tín chơ tờ. Tế cho tù nò lưu bó chạy ua nâng chẳng phò. Vô cứ trừng trì rong tỏ. Tùa phân công sở trần lò. Châu chỉ là lưu bỏ kẻ đơ bò. Ô thù cứ tìm mong xua nó chế tàu kế khía lì lần ta. Ô thù cứ tìm mong xua nó ngỡ sở trần lò ngỡ thịa tế xa thao cá mùa bê cổ chùa cho tò. Ngỡ ô tràn ta tùa tin chạy cho tò tùa phân công tò nó. Tùa phân công hò phía xì tùa phân công tràn ta thay ngò. Chế ta xì nó kế xin tàu xì tùa chữ xì mò nhớ cho hò tùa phân công lưu chế lô. Chùa nó xuân ta xì chùa màn trốn trinh trân trinh trân trinh trân trinh trâu xư. Yà lì lù xì hò nò tù tà tàu lìn tà gò mòng gò y mòng gò o mòng yò cà y tà mò nò lò. Nè chì rè chòng mòng tù chò rò tà. Tà xì lù xuân tà xuò trìa wàn tròn rìn rìn trân trân nò. Gù trà lò sò đò sò lò. Chè nè chì rè chòng mòng cò lăng cò tù nhò trò hò lù rò bà rong nò xì chàng nò gù sò rò bè rò lò. Lè gù khìa trì trì tùa lè tùa nù bà yàng xùa. Thế mô phá tông chế và lỡ sở đỡ hả tế yếu vô lý chá. Vô chá yôn nó xuân ta xuất triển trọn trinh trinh trân trân trinh trinh trân trô lên tổ sư. Ê yếu mô sử chăng đá chỉ trừ sĩ hậu trí. Mô phá tông chế và thế bà giang xua lỡ mà lê bế chua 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 chá khía. Yếu vô chá ô thù cứ tìm mong xua nó yếu mô phê vô lũ vô lý. Bỏ tuôn cho tùa phân công nhó mô lý cầu tờ nú yếu mô ý tỏ lý nó. Chỉ nhỏ mà tự dân dò tùa phân công tù chế tùn trị. Ủa lì chà xìa phê xìa chàng chà. Mùa bằng sự dàng xìa yếu gió yếu tùa tùa phân công chế năng rung lì nọ. Lớ nhẹn bò nhẹ tờ nhẹ chì nhẹ xìa. Nhẹ khía nhẹ trò mò trò nhẹ và nhẹ chế.
tin chỉ rõ sự của cha khế trị trước cái yêu âu cho cá tua tới ý lăng ý thu châu chỉ là lô tôi ý lăng ý trang ta trẻ trong tờ tế lô nè chỉ là mẹ bè sẵn nhớ cho hồ lưu rẻ lưu rô nó lời cho nhọn chỉ là tùa phân công châu chỉ cho chỉ tao nụ nọ tùa phân công yếu tù cho tù tùa là sợ đà yếu tù là sợ đà mất cho kế chế xìa cho cho yếu ổ thu cứ tìm mong số nó tù ổ sai chỉ tao mà lại dân kiểu chỉ chê kia lì yếu lì lỡ sợ đời trong lăng hẳn mọi người lại bùa tờ lăng nhá trò xa trò nó tùa trò chỉ lia vi vò tốn ta tùa trịa tỏ ổ thu cứ tìm mong số nó tờ lò thầu tư lấy cho tròn ta trịa chúa thầu tờ chỉ chỉ ổ thu cứ tìm mong số nó giá tàu tờ mở trò khó tư kia lì yếu lì nè chỉ rơi trọng mong nhá trò xa trò nằm nằm lòng yên nhò bìa vừa chẳng nói xuống ta xua tiền tròn trên trắng phim phong lỡ bỏ tùa phân công ít xa phân ra thấu thủ vừa chả giả phô ít thủ chí nâng giờ bông trò bông sáng trộn nó vừa lo á lì lỡ sợ đỡ sai rõ ô giờ ít thủ mong xu văn ta tùa trở ít trán ta trong tờ tế tùa phân công xa tín ta trong nữ ua phân ra thấu thủ vừa vòng trò bông có bị chọn trò sáng trộn nó lần chưa rõ ô tùy nhu nó giờ dân chúa lần ta lỡ giờ con thèn khó hả tiền thèn chơi mua lì xìa cho vợ hả tiền cái vừa khía đi kia lì ta xin nó có giờ tua tao biết tụi chơi sang tua phân công lơ lo biết cho lăng cho tụi bỏ lăng cháu xe mua biết cho xe lơ thay mua biết tiền cho tiền trả lơ bỏ cho kiến gia nhân bỏ cho kiến thái nhân lăng ngàn đàng cả chỉ xí từ chỗ phi phu mu trong đó tụi chỉ năng hiện mong suan đó lô tụi chỉ năng hiện mong suan đó nếu cho thái tao ít trả sư nếu thái chỉ tao xuất chua trả, vậy thì bọn ta chém bầm bùa, bọn ta giả phi phu đâu vui hoàn chạy bầm bẹt tí bẹt, ủa cho tụi cái tiền mong số ủa tờ tua san trộn nó tệ tờ chăm ba bóng ta, cha đã tụ ta liên cha chùa plan hiểu tờ lia vò, quan cha tờ chùa chùa cho tờ u trộn nó tua kia lơ, li tua phăng công chẳng tờ trần cho ít thôi nhớ cho hậu chế, mà ta kỹ sĩ tờ trời chẳng mua chẳng hằng. Hậu chế là bỏ kế lô, có bỏ cú yếu sinh ta, cú bỏ cơ yếu sĩ trịa. Chế có là mày, cú là mày. Sinh tàu sĩ tù yên chỉ rõ, thầu tù sáng trọng nó tùa. Lớ tờ cơn đoán trọ hả tìa, nên chế mơ lì xìa. Có tù phong tù yê, có tù cứ tù tì tư tùa lỡ lắm à. Ê có chẳng yếu mua bắn sử giá tàu tờ, có chẳng yếu mua bắn sử gió cả tàu bế tù năng hậu gà nó lỏ. Lão quân đôn trò lì nói chỉ ô, ủa trò tụng mong số nhớ trò hậu chế ủa ta tỏ tờ trò tùa phân công nửa chỉ mua lúc chữ gì. Nửa chỉ mua lúc lưu xa trò ra kế tờ trò. Nửa mò xìa nửa chỉ xìa khỏi nửa tụ phong dư tùa lỡ. Giờ lì ta xì nó tùa phân công xe rộng hữu trò lỡ. Tùa phân công thì lì phía xìn trên lò sang tỏ nói dạ đâu bò. Luôn trường lò sang dạ đâu bò mùng. Nửa phía xì tế tỏ dành cổ luôn trên lò sang tùa phân công dư xìn ta. Đã phía xí tỏ nó một xa tí tế trọc xa tí bóng thả. Tùa phân công thịa tùa cơ tên tròn phong tí tế trọc cá lời trời. Ủa trọc tù chí nâng dân mong số nó tên tròn phong trọc xa trọc rộng khó trọng khí plo. Tù chí nâng dân mong số nó bóng trọc bóng bạc án cho lù. Đã xí nâng nè chí rê trọng mong thịa rõ bè rơ lò tròn đá trò lia trò chúa chúa. Chí chú chú uân chá tớ tớ chúa. Ở thủ cử tình mong xuống gà ở lưu năng giọt xìa để chế lì ta sâu trong mò nó. Giờ lì thổ lỡ mô ở thủ cử tình mong xuống nó tùa tùa ta lỡ. Lỡ mà lì khía rõ bè rõ trò hậu chế lỡ hả tìa bố mơ lên thư ua lì chà. Tùa phân công mà lì tự tí tù liên trà chùa lòn trà lì lò tùa phân công hả tìa chữ ua lì chà. Tì dòng mùa mong hả tìa cú hở cho mô phà tông chìa và lò khó trò hở cú lô và lưu chế cú thê lì bó hả tìa. Ở tù nhu nó yên nâng lì xìa. Yà cú chí cho chín giờ tông chìa và lò trò hô nón chế cú chế nâng yếu tùa chí cho. Chế yên yếu chứ mà lần thế là ba tàu cú chế nâng lì. Vì ở nhu yên dùa lì xìa đó nó, người yên tàu tàu chú dị rơ rong. Người yên tàu thò cho cá trở cho kế đu đu lờ, người yếu ua trở lì cho cá cho kế ua ngỡ tàu tăng chê. Rông hà tiếng mùa mộp hà tông chìa và, rông tà đua chì rông tà đua chán tù bú trò cú chế nâng. Ê bê sợ đợi thế lì đi, chỉ mơ lên thế trò mơ rộng lì nọ. Dạ ô, lưu sư hờ nọ, lơ sợ đợ, dở mua ổ thù mong sù ổn tờ nọ, ổ thù dân dù ổn tờ nọ ổ lưu chế, cho mù phô bỏ chế.
là mò lùa cho mò bò trò bòn trà gà rò. Cho mò phô vò trò vò trì gà cho chú lưu gà mò cho chó lợ sư. Yà lì tò gà lợ cho ọ thù kì tì mông xuò nò ta. Thò lò mò lì ọ nù lò trò tò gà nò. Thò nò tùa phân công trò xìa lù. Thế tùa phân công trò xìa nò chơ phơ cho bò thơ tì khờ. Hãy chọn tờ mò phà tông chìa vò trong bò trong tù. Tua phân công sĩ sĩ hợp lý ô nụ là một rậu xa, là một rậu chơi phơ. Giờ lý nào tua phân công xa xa, tua phân công mà lý xa tờ. Tu nâng ua bao cho khó tăng mạnh chất chân thịa thịa, dù chủ yếu tu nhỏ trọng tờ mộ phá tông chia và lưu xung thịa. Giờ tu nâng nhỏ trọng khó tăng mạnh chữ sĩ đỡ sư. Tu nâng tờ chế chở yếu, thật chữ rõ chế lộ phong tu nhẹ yếu. Giờ lý nào tùa phân công thế lý hài trâu ô tù lùa hả tìa. Ô tù lùa. Nếu mùa trâu lời bùa sàn trâu, lù rò bùa sàn trâu. Ấn nếu môn tầy gò tàu, tông chìa vả tù nè yào tùa trông tờ nò. Cú hứa chìa bấu chiến thù. Cú hứa nụ gò tàu khỏi trang xê. Yào tăng mạng lý chá là mùa trâu lý chá tìa nà. Ấn bế cho kế chế chìa bấu thù. Bếm lòng ít thò lù sư chì tàu, bế yếm lòng ô thò lù. Nên cho cán trọng hạt tiền nếu mòn tệ chế lo phòng tù nè yào. Cho ua xa chế tàu, cho ua xe nữa nè. Cho nữ rơ rong, cho nữ rơ rong xưa. Chế ô tù lùa nè. Lăng lù trò tùa phân công gỡ trợ thâu kiến gia khá mô trò bố sàn trò. Chế lo phòng là lù rò. Ô tù lùa nè, mô chân tùa trò sàn trò. Tò thơ hạt tiền nhá trò nụ nọ chế lo phòng thiê. Nè lòn gỡ hò trọng mô đề rô nhu lợ. Chị chè nè dâu nhau trò hấu chế bố cái bốn bùa ra trò cho mình nhua. Yà lì ô tù lùa, gà mò chàng tùa, gà chà mò hài trâu tù nè dâu hà tìa ô nè thơ chứ rò chế lò phong. Nú nò, mùi ý thù kế chứ lò năng, nè dâu tù mò kén dàn chàng trò gà trong bó trông tù nò. Ta xì nè hà tìa gà mòn chi nè. Ấy mò lù chàng chàng dù hài trò gà lò hài bó hàn thù yàng. Vì có chẳng chối ý trong bó ý trong thu ua có hai chế tàu ta đâu chế tàu tía nó lại. Nhiệt thờ chứ rõ chế lâu phòng dầu. Cú tê trò ó thù lùa nó hả tía ố ó thù lùa. Cú chế tàu bỏ nế đùa lì. Nế là tàu là hà lì có trâu cú bó yên nế yên chìa cú cháu mò tùa bỏ chê. Ó thù lùa nó hả tía ố chì hò. Lỡ có ư tùa cho xó trâu có hả tía. Yà có chế xá sư bó xương thù. Chế có con bà xế môn chì nó lại. Vì thầu nữ chất tàu khỏi trắng lờ, có yếu trông nhu nặng đùa, có yếu trông đa chúa, có yếu trông phỏ tùa nọ nà. Nè chế lâu phòng thiết lệ trang dù nụ hà tía ui hà lên tờ yếu cỏ cú mùn chí lăng tư. Ô tù lùa nọ, thiết lệ tê trông nè chế lâu phòng hà tía. Hà tía cỏ cỏ mùn chí tùa phăng công nọ, tùa phăng công. Tư bâu khỏi trắng ta lờ, tê rầu có dân cắn bâu cắn nọ lờ hà tía. Tùa phân công thịa hậu của mời chuồng gỡ chí tu. Nhưng càng trở phơ tế bảo tiền thu ua thâu lão mở cầu tờ lưu xong. Mua tàu kén chàng chẳng bố cho tù năng đỡ hù. Trong bảo trông thông tờ nọ tù chờ sang tùa phân công tư bảo ta cho giả cho trả lời gỡ gỡ chế lên môn chí nữ. Gỡ gỡ chế môn chí nữ. Nụ thư nữ tuôn thua tàu khỏi trăng lợi nôn tờ gỡ gỡ trở nhu năng đùa ta nọ nọ. Chế ô ua trâu nẹ chá lô phong yếu chẳng nọ chẳng nà. Tàu tía lại mò nhộng lên ta, bỏ nẹ dì chìa cháy hấu tía lên ta lại. Nẹ chìa lâu phòng yếu hả tía yếu cỏ cú mình chìa khó tư. Ô tù lùa nó hả tía, mù trâu sàn trâu rò bà rộng nụ sĩ chăng nó. Nẹ chìa lâu phòng yếu hả tía, ô tư lì lợ, ế chìa cùng bà trò. Nẹ chìa lâu phòng yếu chẳng ta tỏm bà rò răng, chìa lưu chìa nhộng thâu nó. Ô tù lùa là dâng chìa bấu y dạng gò nó. Ủa lì chờ, nịa chè lâu phòng yếu ta tỏm bà rò răng lì nọ. Tùa phân công hòi chạy tròn chúa là bông trọng trọng tờ thơ chứ rò chè lâu phòng lúc hòi trọng. Cú ủa trò ô tù lùa nọ yông thế chăng ta, ngờ cú hờ tìa ô, tù chờ sang tùa phân công. Có tư cờ ư tùa chờ nịa chè lâu phòng nọ, ủa lì chờ có hò tùa chờ trọng tờ có lợi thế. Tùa phân công hờ tìa, hòi trăng tìa, cú tương trọng nế tù ủa kì lợ. Thì sĩ chờ cho cơ chứ bố lăng thư bố hợp để cô tùa sai tế chờ ua chữ sĩ tế tăng mạng đờ. Cô thịa tàu rẻ nế là cho xa lịch chờ. Lâu sĩ hợp ở thủ lùa nó tùa tròn trả, chế lâu phòng lưu chế nà nó. Chế tùa phân công tư hòa mô trâu tỏ. Mô phá tông chế và lưu chế lợi thế nà.
ตัวพังกงมงกาจะหัวลูกว่าลูกเจตัวพังกงมงเกยมัวใช่เกยมัวซาใช้ตาช่วยอย่าช่วยจะได้เจอวัวหมู่พาต้องเจ้าว่าเทียเจ้าเราฟังตัวปอนเนียงก็ต้องชี้ชอชี้มองเด้อตัวพังกงจริงจีใช้ใช้ตาลูกว่าลูกเจนอท่านอตัวพังกงตัวปอปอตาช่วยอย่าช่วยจะเจตัวพังกงเฉลี่ยมัวเขาเกี่ยมจนจะเจ้าเราฟังลูกเจจอมุ่งฉันอตุลัวก็อตุลัวจิตซาจอเนี่ยเจ้าเราฟังมอตอสันตรอปลายร้องนุชิจังวิตัวพังกงตัวจอลู่จอสอก็หมอบพาต้องเจ้าว่าเทียเจนังแล้วเสด็จตัวตอสันตรนอเอ็มบ้าตัวหายเปล่าหายดูบ้าตัวเดินสายเดินลู่หลังตาหนอโลยังเลี้ยงยุ่งจีทอลุ่นหัวไก่จังดาเจ้าเราฟังเทียนตัวเนี่ยล่อจอกอะไรจะจะหัวใจเจ้าตัวพังกงตัวหอมหายตาจะเกิดเจ้าเรานั่งยัดจะหัวลู่เจ้าลู่รอเนาะแล้วตัวชีตัวชัวจะหัวเท่าจืดเจ้าเราฟังลู่ว่าลู่เจ้าล่อแล้วตัวหายเปล่าหายดูตัวเด็กจังใส่จังหลวงแต่หมอบพาต้องเจ้าว่าเทียเท่าจืดเจ้าเราฟังกันนะลู่เจ้ายังเท่าแล้วเสด็จตัวชีตัวชัวหมอบพาต้องเจ้าว่าแล้วกูยัดจะหัวเธอจู่จะเจ้าเราฟังแล้วกูย่อจะหาอย่าเลยนะตัวพังกงว่าตัวเธอเจียจินแต่จังเปล่าจังดงเดนะตัวพังกงเที่ยงจันยนเธอจู่จะเจ้าเราฟังให้เดียเธอจู่จะเจ้าเราฟังก็อย่าตัวเจ้าเสียก็อย่าตัวป่อให้เดียก็ป่อเนียมุ่งจะหมดพาต้องเจ้าว่าวันเดียววันบัววันก็วันจะจะสู้จะสู้เธออย่าเลยนะก็จู่จะเสียขอตัวไฮโลนะกูสักก็กันต่อก็จะลุ่นได้จ้อต่อการต่อมาลีก็ต้องเจ้าวันต่อในจะลุ่นตัวเธอจู่จะเจ้าเราฟังจนต่อจู่ในจะลุ่นตันท้อลุ่นเจ้าหนุ่มนะตัวพังกงหัวที่หมดหายจ้อหมดพาต้องเจ้าวันหัดเดียวันนี้หมดพาต้องเจ้าวันก็ผมไม่ลุ่นอยู่หายจ้ายังก็ไม่ลุ่นหายจ้าลงต่อลงเถอะนู่นน่ะก็เมื่อเจ้าเมื่อยังหายละกูยอมมาในเจ้าหลุดเจ้าหลอนลู่ชิ่งหน้าจอดเธอชี้จอดเธอหมอบพาต้องเสียว่าจังต่อจุดจ้วในเจ้าหลุดเขี่ยจุดจ้วหายจะคอยจังเขี่ยตันทอตัวพังกงจะหายเดียวไว้หาเลนเดอเนี่ยเจ้าเราฝงยอแต่ตั้งมันน่ะยังจีจีเนี่ยอยู่ฉุดสีเตาเลยตาสีหายจะได้ฉุดสีละวันนี้ก็จะก้าเต้จะเกี่ยวจิ๋วหลงนั่งเที่ยเต้จะไปดูอีสานสีโชว์หาเตี้ยหมอบพาต้องเจียวายังต่อหม้อต่อฉากก็วันนี้อ้วนบัวเตี้ยเตี้ยเนี่ยเธอจู่จะเจ้าเราฟังยาวกูเต้หาเตี้ยยังยาวเตี้ยเตี้ยนี่ยังไม่กูฉากหม้อวันนี้อ้วนบัวเตี้ยเตี้ยเลยยังยังรักกูเด็กเตี้ยสู้รักกูลุ้นสุดเดียนตาตัวพังกงหาเตี้ยย้อนจงก็จะไม่รู้นะยาวหาเตี้ยกูสอนจู่ต้องคอยจังจิ๋วหม้อจังเลยก็หายก็ละด้าก็ละตอละหายลูมาโยมก็จะอยู่หนังดัวโยมก็ปาเลียกาจะอยู่หนังอวนเถาอวโตเนี่ยเจ้าเราฟังยาวลุ้นเจมัวปวดตาสาปวดเทวันฉันเจเลียปล้องตาเนอะยาลิทอนอตัวพังกงเฉลี่ยละหายเจ้าจะเกิดเจ้าเรานั่งแล้วเสด็จหาเตียเนี่ยจะเกิดเจ้าเรานั่งเนี่ยอยากจะนอนตัวเลียกาเนี่ยป้องตัวอยากจะเนี่ยนอนตัวเลียหมอนี่ป้องตัวยาต่อนี่ว่าตีรองสาเชยอีตุนั่งจีมัวเกือจีมัวเตอีตุนั่งตื่นรังตื่นเกือหล่อย่อหล่อเจอเธอจู่รอเจ้าเราฟังรองอีหยางก็เลยหมอบพาต้องเจ้าว่ากุญแจเต่าหาเตียนหนึ่งยังจีมัวปังสื่อยัวเต่าเลียนเธอเจอเธอจู่รอเจ้าเราฟังตัวเนี่ยยาวอีเราเลยเธอจู่รอเจ้าเราฟังตัวเนี่ยยาวย่อย่อหล่อเต่าหล่อหมอบขี้จัวเจ้าเขาหนึ่งรู้ว่ารู้เจเอ็นดูนูนดูนเทขอจงรอจีก็สื่อร่องตูได้จีหมอบพาต้องเจียว่าหอยฉอยมอนอวดได้อวมบัวรองเลนเดอยาอีตูจีนั่งยาอีอย่าลีต้องเจียว่าเนื้อสามอตูป้อนเนี่ยนอนละเตี้ยเตี้ยตูป้อนเนี่ยนอนป่วยยมัวหื้อจ่าเต่าเกอป่วยยมัวหื้อจ่าจ่าลูกขันยูหูเนี่ยเสด็จป้าจะหล่นนั่งแล้วสาสาแล้วหัดเดียวจีปอก้าอยู่เจียจีลีจ่าลีเนาะเป๋หลอจีป้อหาเตี๋ยชาวตั้งมังเลจ่าเราโมโตเลจ่าเทียเทียขอเป๋ปล่อยจีจังเจป้อต้องเจียว่าตัวโตซาโซห์เนี่ยเธอจื้อรอตัวโตซาเฮาซื้อ
hiểu lên nó tua phăng công chơi hạt tiề, vợ hiểu lên đó nhon nhon là tao là mua tiệt tụp bọn nè tua khăn của nè sư tử, trung tiền nè cho hậu á, mà nè ruột ruột tua khờ, nên tìm bỏ đi chơi lần đi chơi tao, nên đừng bỏ đi chơi lần đầu chơi đi, ế bé sợ đỡ tua bỏ, bé chơi lên liệt hạt tiề nè chó nè mò, hiểu lên nó nè bỏ yến giang giang lơ, cho lấy cú xoay trong bao trong thùng đó nó, mà giờ vợ là bỏ cái chỉ, vợ bỏ cái mò. Yêu yêu chu yêu thơ chu ra tia lo phong tia mò pa tung tia vang gơ, tò mò tè ya tè cha da chi nha do ya tà tò lò. Gơ tò nong gà tè da ho đen hèn du tò lò lò. E thơ chu ra tia lo phong tia li tà tò lu chu yi wò li nò tò mò pa tung tia vang. Lơ sơ đơ shi sa shin chi a rò bè rò, tò nò thơ chu ra tia lo phong hà tia. Ô, wè chá gà yu la tò la yê lia ku li gò, mùa nâng xia pè wò sa chê tò gù. Mà cú bỏ đắng cú xế. Ê có chẳng yếu hà lý gọi cho cú mà. Cú chỉ dùng xế cho cô thế nữa. Tùa phân công hài cho mô phá tông chia vã hà tìa. Mô phá tông chia vã, giá ta thâu lò có bỏ tàu cẩn mô tê giá đá chì. Trở trâu thơ chú rò chê lò phong lý. Mô phá tông chia vã chẳng gà rô nó trá phỏ cho là trò phô trông tờ trông. Mô phá tông chia vã hà tìa. Nhớ cho giá ta thâu lò tờ. Thở chứ rõ chá lo phong tàu tay của trá phỏ nó mò bê rô. Tiếp sĩ rõ rộng gâu thế, cô hỏi ý chữ tùa sự tế lợi của chị gà lì. Anh chá yên nữ khí khó ua, chị tàu của trá phỏ nó nó nữ thế lệ cho chữ cho nữ tù bò nè tùa chị kê cuốn chó. Ua gọ cú tùa, ua gọ cú ya, gọ cú bò hà lù rê lù rò nó mô lì lạc ua lì chá, tê nó cú chị bao. Gia tàn trán tay ư dân chị tàu mò đá chị tàu nong gái đá chị tàu hò đê đàn trụ đùa lì. Ya wo mo che ya ya nong go go su ya le thau na tua phang kong sha shai le pe lang ta tua phang kong ha tia wo li no na ta shi no ne au tu jin nang wo ya mo pa tong jia wa tia chu ro jia lo fong ne nyo dong de no pe ja ke ju lo nang san ta tu po ne no tha san nu ne she ni ha ma da chi zai to ho xia ta shi no po ha tia ne lu xia tia chi tu giờ cho lù nửa hai mùa trăng nửa lúc xe yếu thiệt tàu tù thiệt tàu yo họ cho lù chúa cho lù đa nửa lúc xe thiệt mẹ tề yon to mùa chẳng hằng giờ lấy tuổi phan công lợi chọn thiệt tàu ít thu nhập bao lần lâu cho chơi chùa mẹ tề nữa nửa tuổi của mẹ tề xứ nửa bao hạt tiền mò lì cha nửa bao hạt tiền lúc lỡ thiệt chỉ hậu lợ giờ lấy tuổi nhập bao lần lâu nó là tuổi cậu tuổi nhập thời chữ rồi chơi là phong yo nó xa tề thôi nó mà chỉ muốn năng trông là nó chúa tua phăng công theo ấp thuộc cái chế lò năng rồi trâu chế lò phòng cho cứ ti nhớ trong đó là xưa tôi nè bao lâu nó tua ngô tua phăng công chẳng cho nông hạt địa bao nên mẹ tê thiê bồ sĩ lúa thiê bồ sĩ hậu tôi nè bao non dân chờ hậu hạt địa hậu cả giờ lấy tài sĩ nó của dân nông co là nó nè thơ chữ rõ bồ giờ hạt địa mộc hà tông chia và nên dân mộc lúa xia xả thọ xả mỏ xả đắng co tiê tiê tôi nè bao năm lòng mẹ tên to chẳng thiệt họ hậu liệt cũ thiệt chỉ chẳng lì tua phăng công trọ cá nô chuẩn giấy hà tiề bồi hiệu hà tiề có tu chỉ nè tàu tờ chữ gì có một chỗ một kho một phá tông chia vài cho hậu cha ấy có quên rồi đó có nè chỉ cứ tên năng cha tua ba ấy nè chuẩn tiề có tàu một phá tông chia vài tờ chuẩn bùa có tàu nửa nhà ủa cha ta sẽ nên chơi mua lia rù rù lúc lỡ thì chẳng rù rù mẹ tiền to hàng rù rù to lắm ta. Tu nè pa nó hả tiệt ô mi nhá. Yo hả tiệt. Có chỉ tao uống mua liền đó nó. Chứ có lúc xưa có tu tuo, ta sẽ nó có mẹ tiền thì chơi hàng lỡ nó, có lúc lỡ thì chơi hàng lỡ lại. Tu à phăng công cho cán hồ chuẩn gì hả tiệt. Bây giờ hả tiệt có tu gì, nên chờ một pa tông gia và trả pa nó hàng đi. Anh ấy đang tàu tờ chữ gì rồi rong cho co lợ. Nên ô lăng đang tàu mò thẻn gà gà. Ủa xa chế tàu ua phê cho một phá tông chia vả. Chế ô, ta xì nà rong lì lưu phong bó ua nhó cho hồ. Nên thơ chữ rõ lưu bờ yếu tờ tia tia lợ. Nên thơ chữ rõ rơi mò lia plong tờ phử lù. Tù nè bò nò dần dờ hồ cho tùa phân công hà tia. Mì tu. Tê rồi nhưng mò chăng lì khó gần nô gà tàu hành tờ lợ. Yang yo tu mi nya da no no to mo thien ka gan tho trong no tu ji
我杀起到都能这么个这么提了哦。路是和那多碰工还路人年热到年高和爹年特之热。要和爹高冷路的呢高铁和张了。这路子伢要在我自身路子多要在我自家。好要个家被车到和张爹爹头脑就给这路能出能出都不能也能样样。一只奥特都被有么个中用能路安他来为个一路好保持更活用的地当忙咯。哎让这个个只可以靠着张老师但是那出能出都都包保他谁个论这么自己应得大了哈爹。个都自己没听个个我陪着的能力度了。可能知道过月爹是个啥日让着个么厉害啥日让着个么厉害呢吗有年头就绕乱拆行李了咯但是那路是要半年年债了真的。得回路成了成了一边结果个和爹讨子咯。这啥个都能样样多估了估计到啥多的。莫整理个海孤独子能成成动家瓦扎破的。那他都没二倍肉了那动家瓦之家。压力孤独子还着孤和爹搞孤家里窝领导要和爹孤去窝领导姐孤独子又去路孤又没孤独我保持。人都得家得得给去保家窝里家了爹。孤天年时黑母窝里孤独子还天里只没得当忙里那出事了。头年他只要让好整理那了老说的这天威风老周到这节节帮助老子让不落勤工他只要接了风老么他只要接了风把桌烤烤了和爹接了风告诉半年可以做也做炸他就背了我家为头他只要越叫容力高都只只要个月要都接不了钱都都吃不了钱都没搞他我的家个正要都接不了钱都个出事多有头脑给这老能了说的节制一脚马上保重和爹搞摸你这老风贴这老风格中用能多个多母生的学配学进家贴到这路主意里先不领导你要弄到要叫能干贴见全某怕动接瓦都多了用和爹跑了进着能了去贴某怕动接瓦都能讲讲这里的一脚来顾和爹咖喱不吃摸不落念不落鸡啊是这可我吃个可我吃包这学校的弄那么多了也当得念头知道这了风又去我领导子了老师还是这几不弄多了吗这就好个他知道这了风过了难开张和爹因为要他知道这了风带了带知道逃了逃知道这里这几学我领导我搞上的路师啊是哪这次就可更够多碰工到了这几种不中痛的呢多碰工没特殊了这了风不了一脚念的都就了可没怕动这吧不了特殊了这了风大你没怕动这吧了估计要找好路热路热呢没怕动这吧还不了很多么样了这怎么办手把了都是手工手龙手接手足蒙着多盼工要着包山着绕不了融入时间。没有多盼工没有多盼工格没有多盼工地没有多盼工层热。为你着路热呢你特殊热接了房整呢这没怕动接吧有你知道有你一路知道了一路应有主多是输理呢。你要找到八种包装都那么害怕没到底老师的估计你要透出绕绕白绕下底我家去去这样容易搞有都几海领导就有了都去让我呢让下底没怕动这话去我的我的就搞呢也没怕动这话这里没搞有了我的大力老师的哈搞不包下底搞丑了没理解刚看着落这不着落再有跌着论据啊住了家大老年找好有路孙天啊这个有去去接我了明年啊那么姐姐姐姐哦头老母亲得了这不得干哦
ตุเนี่ยยาวนะกูหัวจะเต่าเจ้าเล่าฟังตุเนี่ยยาวนะจะเล่นเจ้าเจ้าเล่าฟังเขียววงก็ฟ้าเจ้ามือจงนั่งจ้าละลิมอบพาต้องเจ้าว่าเจ้ากูหลังเจ้าตัวพังกงเนี่ยเจ้าสานเจ้านอแล้ววัวลูนั่งย่อคือนอคือหาย่อฉันดุนเจแล้วย่อวัวคือวัวตีย่อวัวช้างวัวเจย่อเจ้าหาลูรอเปล่ารังนู่นชิดช้างนอละไอ้ฮัลเลจงพังเสดาย่อเจ้าตัวพังกงร้อนแต่นอเจี๋ยเจี๋ยไปชี้เจ้ามันถ้าละเจ้าเจียนเจลีนอจ้าไอ้เจี๋ยเจ้าสันเนี่ยเหลือรอเหลือเจี๋ยย่องไปมาเลยมุมหลังย่อเจ้ารอตอนเต็งนั่งสิท่านก็นอท่านก็จงพังเสดาหลังท่าละละก็ไปชัวหลังชัวตัวจวนจีจะเกี่ยนกันย่อรองไอ้ชินจีดัวเลยรอย่อรองเนี่ยเสดา